lar nga lor iqnyir deuq. Aqduimaf-euq heumq-anr haw nae tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawr. Iqnan laer nya-eu ya keuvni Sanqpaq Miqyaer nae sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf gar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-ir coer ni jav mir-a. Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr Miqyaer-euq tsawrmyanr ciqhuiq ciqmanr ma. Gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar of luf laer dawqcawq puq ma. Iqnan aqdui-anr mawrlar-eu video heu hmq nga taq laer ngeur nar, khaqdzer khanqbyaf hawr-eu awf-aq-euq garkawv mae arlawr. Aqduimaf khaqdzer khanqbyaf-euq garkawv hawr-eu awf-aq-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui Kalizaq-euq daefzir aqjox-aer taf-eu nga laer aryaq nymr nymr zmq-awr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Mirtsaq khoertav jawr-eu jeqzaq dawqtawvluf-anr nae aqyuif yuif dzaeq-eu maqngeur nar, sanqpaq paq dzaeq-eu maqngeur nar, khav dzaeq-eu arlaqjaqshir mae laer aqduimaf siqnya mae arlawr. Khoerlof durni, mq khoertav yaw-eu arjir dawqtawvluf-anr nae aqyuif yuif dzaeq-eu, ghaqkhav dzaeq-eu, hae dzaeq-eu-aq, khaqdzer khanqbyaf heu jeq mae laer aqduimaf Kalizaq myaqmyaq ni siqnya mae. Teumirnae aqduimaf Kalizaq deuq-anr nga taq laer ngeur nar, khaqdzer khanqbyaf-anr gar daeqdza taq-euq mae arlawr. Tiqpov tiqnav aqyawf zaq sheuqghanr-eu garkawv-anr tafler nar, aqyuif Sanqpaq Miqyaer-anr khawf daeqdza taq gar yamawr mae arlawr. Nymq-mr mawrlar luf-eu video heu hmq nga taq ngeur nar, khaqdzer khanqbyaf hawr-eu awf-aq mae arlawr. Khaqdzer khanqbyaf heujeq-anr tov peuq-eu, heujeq-anr muir-eu nga taq laer ngeur nar, awf-aq mae arlawr. Aqduimaf video hmq-anr yawmuiq paq hawsher. Khaqdzer khanqbyaf heujeq aqcawq maqlar nya gar le-awr nae banqbanq-awr nae yaq puq taq-euq khawf, khaqdzer khanqbyaf heudeuq le-awr nae yaq-anr khawf tov saef ler-eu mae arlawr. Khaqdzer khanqbyaf heujeq-euq zaq-anr khawf, awf-aq yaeqbawq-aer janr-eu mae arlawr. Yaeqbawq-aer lavsaef mae arlawr. Yaeqbawq-aer lavcawv mae. Khoertaef mr-eu aqma deuq-anr maqaer, aqda deuq-anr maqaer, awf-aq teu tov mae arlawr. Awf-aq nga taq laer ngeur nar, khaqdzer khanqbyaf teujeq-euq maqdawq nar nar yamduq-eu arlawr. Khaqdzer khanqbyaf teujeq-anr muir-eu arjeuq arca tiqjeq pyeuf mae arlawr. Awf-aq-anr jir Miqyaer zmq-awr nae Erliryav maf-anr hawq bi jadaev-euq Jarlif khawf yamawr mae arlawr. Aerkhawfni, khaqdzer khanqbyaf heujeq-anr muir-eu nga taq ngeur nar, awf-aq pyeuf-awr nae, khaqdzer khanqbyaf heujeq nga taq ngeur nar, khoerba mqdmr laftav keuvni yaw yaw-aer le nya-eu arjir tiqjeq pyeuf mae. Awf-aq nga taq ngeur nar, mqdmr laftav keuvni yaw yaw-aer maqle dav nya arlawr. Iqnan aqduimaf Kalizaq-euq daefzir-anr hawr-eu khaqdzer khanqbyaf heujeq-euq daefzir naeq-aer daeqdzaq ngae, aqduimaf Kalizaq deuq-anr jir naef saqdaq-euq zaqdeuq muiq mae arlawr. Naef saqdaq-euq zaqdeuq aqduimaf-anr lavpyav lar-euq mae arlawr. Naef saqdaq-euq zaqdeuq aqdui-anr lavcawv lar-euq mae arlawr. Naef saqdaq-euq zaqdeuq aqdui-anr muiq mae arlawr. Naef saqdaq-euq zaqdeuq yawqjawr navluf aqdui-anr aqjox ya lavcawv nga laer jawqluf mae arlawr. Naef saqdaq-euq zaqdeuq aqdui-anr lavsaef mawf-eu nuima anr lof-aer, khaqdzer khanqbyaf heujeq-anr khawfni awf-aq lavcawv mawf-eu nuima anr-eu mae arlawr. Durler mae arlawr. Aqduimaf Kalizaq-euq daefzir naeq-aer durler-eu mae arlawr. Khoernar, khaqdzer khanqbyaf heudeuq-anr yawmuiq paq hawsher. Awf-aq nga taq ngeur nar, khaqdzer khanqbyaf-eu narhaq tov taeq taq-awr nae khawf yaw-eu mae arlawr. Aerkhawf aqyuif nyir deuq-or, khaqdzer khanqbyaf nga taq laer ngeur nar, awf-aq tov lar-eu khoer tov nar taq-euq khawf, tov nar tov gawr taq-euq khawf, narhaq paw gar lar-awr nae tov nar tov gawr taq-euq khawf, aqyawf yaw-eu mae arlawr, yaw-eu mae, yaw-eu mae, yaw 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 ngaejawr-aq, khoerba mqdmr laftav keuv yaw keuv lef-awr nae, khoerba aqkaqtav laer aer-eu mqdmr laftav-euq jaqlaer, ghoeqheq laer aer-eu jaqlaer-anr lekeuv ngaejawr-aq, awf-aq maqghaqler-a arlawr. Awf-aq nga taq ngeur nar, khoergawr lekeuv ngaejawr-aq, jaqlaer-anr maqghaqler, jaqlaer khoer maqsuf coer-aer gaka-eu mae arlawr. Tiqdeuq-aq nav shir-eu mae arlawr. Tiqdeuq-aq nav gaka lef-eu mae arlawr. Aerkhawf, khaqdzer khanqbyaf nga taq ngeur nar, mqdmr laftav khawf ngaeq-aer le nar ngaeq-aer yawmuiq, ngaeq-aer le nar ngaeq-aer yawmuiq laer, awf-aq tov lar-eu gar khawf buq-ir dzeur-eu mae arlawr. Awf-aq tov lar gar khawf ghaqler-eu mae arlawr. Khoerpav lekeuv ngaejawr arlawr. Aerkhawf aqyawf khoerba mqdmr laftav maqyaw keuv khoerkeuvni, awf-aq khaqdzer khanqbyaf-anr mae tov-eu mae arlawr. Iqnan aqduimaf Kalizaq-euq daefzir-anr khawfni sharnoeq-awq nyir deuq-or. Aqdui-euq saflar paw daefzir teu maqgor lar nya-eu mirnae, naef saqdaq-euq zaqdeuq aqdui-anr ghaqlar-eu mae. Naef saqdaq-euq zaqdeuq aqdui-anr lavcawv lar-euq mae arlawr. Aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq, aqduimaf Kalizaq deuq maqmuiq maqsar jar-eu jeq maqmr mawf-a lawq. Aerkhawf ni, naef saqdaq-euq zaqdeuq naeq-aer daefkeuq daefkeuq-aer daef-eu mirnae, aqyawf-anr yawf maqmr-aer maqghae nya-eu artiv khawf irkeuv nya-eu mae lawq. Teumirnae aqdui-euq Kalizaq deuq saflar paw tiqtiv sar tiqtiv daefgor lar gar aerkeuv mawf-eu mae lawq. Aqduimaf Kalizaq deuq tiqtiv sar tiqtiv daefgor ler, daefgor ler, daefgor ler-aer daefgor ler ngaejawr-aq, awq-aq pyeuf-eu naef saqdaq-euq zaqdeuq aqdui-anr maqpar ghaq lar lawq. Iqnan keuvni nar, maqdaefgor ler-euq siqdeuq gharduq-aq, awq-aq pyeuf-eu naef saqdaq-euq zaqdeuq aqdui-anr ghaq lar-eu mae lawq. Haeq jirbaq bidawr lar-eu mae, dawrmawf-eu mae, biqyaq bidawr lar-eu mae, dawrmawf-eu mae, yahawq bidawr lar-eu mae, dawrmawf-eu mae, paq-aer daqmawf-eu mae, marbyav daqmawf-eu mae, bidaq kur-eu mae, bidaq lar-eu mae, daqmawf-eu mae lawq. Tiqgar nar ngar jaeq haeq marbyav daq nar bifnya tiq muir laer bif khawf jawr-eu mae lawq. Aerkhawf marbyav mqdaq nar mqbif laer, yawmuiq jeq mr gar nar maqbif maqdaq mawf-a lawq. Maqmuiq jeq mr gar nar bif mawf daq mawf-eu mae lawq. Sharnoeq-awr sher nyi deuq, naef saqdaq-euq zaqdeuq heunavni gar mrnya-eu mae lawq. Aqduimaf heudeuq aqdui-anr lavcawv lar-euq mae. Nawq-euq saqlaq-anr, nawq-euq saqlaq khoerlof ghae-a, khoerlof ghae-a laer jabu jadoer, arlawq, saqlaq deuq-anr bimuir-eu gharduq, nawq Kalizaq mur-aq heulof ghae-a, heulof ghae-a laer jabu jadoer Kalizaq mur-anr bimuir-eu gharduq, tiqpov cuiv cuiv-aer, awq-aq pyeuf-eu naef saqdaq-euq zaq-euq lafov ir-anr ngaejawr-aq, tsawrhaq khoerghaq daefzir jir saflar ghawrpyawq-anr maqgor lar nyani cawv ir-eu mae. Aerkhawf ni heudeuq-anr aqyawf biqyaq bidawr lar, jirbaq bidawr lar, yahawq bidawr lar, yamar yapir bidawr lar, marbyav bidaq lar, maqmuiq maqsar jar-eu garma bae sheuqmaeq naeqlaf-eu awq-aq pyeuf-eu naef saqdaq-euq zaqdeuq, arnav-aer sheuqmaeq naeqlaf khawf, gaqyur maqsair ni, khoerdeuq-anr bae aqduimaf nuikhanr maqanr ni, tiqnan sar tiqnan saflar paw pyawq-anr khaqdzer khanqbyaf lof-aer yawgor davlef ngaejawr-aq, aqyawfmaf aqdui-anr bae maqpar shuir ya nya. Aqyawfmaf aqdui-anr maqpar ghaqler-a. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, khaqdzer khanqbyaf heujeq-aq aqduimaf Kalizaq-euq daefzir-anr khawf yawtaf-euq mae nyir deuq. Teumirnae aqduimaf yawmuir haw-awr dzawgeuf ghaq-euq lof-aer aqduimaf saflar paw yawgor ler kar-euq. Aqduimaf-euq jawrduq-aq mq khoertav jav-eu ma. Aqduimaf-euq noeqtmq duq-aq mq khoertav jav-eu ma. Aqduimaf-euq noeqtsov duq-aq mq khoertav jav-eu ma. Aqduimaf-euq daef-eu jeq-aq Yeqsur Kali naeq-aer mq khoertav Aqda Miqyaer nae yaftaq-euq mae. Teumirnae aqduimaf khoerba taef-aer noeqtsov kar-euq. Aqduimaf khoerba taef-aer nuima anr kar-euq. Aqduimaf khoerba taef-aer nuima taq kar-euq. Khoerba-euq garkawv taef-aer sharnoeq kar-euq. Heulof-aer maqsharnoeq nar, mirtsaq khoertav awq-aq pyeuf-eu naef saqdaq-euq zaq aqdui-anr banqlar lanrlar-eu mirnae aqduimaf maqghaqler-a. Aqduimaf cawq-ir nya-eu mae. Teumirnae khaqdzer khanqbyaf heujeq-anr khawf yawmuir haw lawr. Awq-aq nae tov-awr nae aqma aqda maqjawr-eu kaq-anr awq-aq nae zaqdeuq-anr tov saef khawf aqdui yamawr nga lawr. Narhaq paw tov taeq-aer nae aqyawf yawgar tov taeq-aer nae yawyaw-aer caw tae khawf yamawr nga lawr. Heu nga taq laer ngeur nar, aqdui Kalizaq daefzir yawdaef daefluf ngae, naef saqdaq aqdui-anr suqsaq gar aerkeuv mawf-eu mae. Naef saqdaq aqdui-anr lavcawv lar gar aerkeuv mawf-eu mae. Tormar-iq aqduimaf-euq daefzir Miqyaer-euq zaq ngeur nar, Kalizaq ngeur nar, maqngeur nar, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr zaghaq-euq ngeur nar, mq khoertav jalar anr ler ghaq-euq ngeur nar, naef saqdaq-euq tsawrhaq pyeuf-eu awq-aq heudeuq-anr bae ghaqler ni, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr ghaq shar kar-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr lafjeuq shar kar-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtsov kar-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer aqmyanluf aqduimaf noeqtmq kar-eu, aqduimaf ghaq shar shar-aer Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer hawtsov taq-awr nae, tiqnan sar-aer tiqnan Kalizaq-euq daefzir teu yawgor davlef kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer gaq-euq aqyuif nyir naeq-aer Miqyaer-euq dawqkawq-anr tafler-awr, maqngeur nar Kalizaq-euq daefzir-anr tafler-awr, khaqdzer hawr-eu awq-aq-anr daeq ja-awr nae, heulof-aer ja sawr lafkhoer ghaq yur ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.